Halleluiah. Tuni-in ah Pasian hehpihna thupha i sang a, Delhi a om Zomite, sihsia natsia, Topa nong tuaksak lo-in ah, amah i lunggulhna zahzah in, ama tungah i lungdamna zahzah in ah, amah phatna biakna piaknate nei thei zel dingin ah hinna damna hong pia Topa in minthanna le pahtawina tangtawn ta hen. I nuntakna sungah Topa hong tonpihna om lo hileh, Topa i hong kalsuanpihna om lo hileh, hih leitungah sih theih ziauna pen naktam lua hi. In na velval kei lehang zong pen a ihmua a sisuak om mi naktam lua hi. Ticket la khinsa a si zong tampi om hi. Lampi vak lai-a bazar pai a si ziau zong om hi. Lo kuan ning lai kisui khan a si ziau zong om hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian mah pi ngaihsut a, biakna mah thupi ngaihsut a i kalsuanna pen in ah hamphatna lianpi khat hi cih pen tuni-in ah thu masa in i gen nuam hi. In ah, tuni-in ah kei kong hampha peuhmah a, MM lam panin ah hong hopih uh tak ciangin ah ka lungsim ah lah ka lung lah dam mahmah, lah ka dah mahmah. In bang hiam cih leh Pasian hehpihna tawh ei pawlpi ah music lam hi leh master pi vive. Mate, tua khit tak ciangin ah thugen lam hi leh zong i level pen sang mahmah ei ve. In khangno sang kah, mipil misiam zong kimaitan phatna zong hi kei. Ei pawl zah in ah biakna lamah, Pasian lamah a kizang thei ding khangno pen pawl dangah om lo mai ding ahi ve. Tua hi in ah a za dongin en lehang bel Pasian lamah pen a niam lamah om lo hi hang. Ei pen thupha nak san lo mahmah hi hang ci-in ah ka ngaihsun a, tuate lak panin ah home cell khawng bang ka neih uh teh, siate khawng in ah, sia Kapte pawl bang maw, deihtakin ah Pasian thu hong gen takteh kei tha ngah mahmah ka hi ve. Tuni tak bang pen eu group phute hong kilalsak mahmah ka hi ve maw. Na se lua mate. In hampha kisa peuhmah uh, ko angtang peuhmah uh. Kei bang diakdiak pen tulai level tawh en ding leng pen bel bangmah pilna siamna a nei het lo hi in ah, Pasian kammal pulak ding pen bangbang ahi zongin ah, i nuntakna sungah Pasian hoihna i phawknate le i muhnate ahi zongin ah pulak bek lehang zong tulai khangnote adingin ah thathak suak ding ahi teh ci-in ah, Lai Siangtho thu thukpi gen thei kei zongin ah ci-in ah, kei le kei in ah hong dingto ka hi a, in ah nidang in ah thugen khat pen a man tak ciangin ah, thungaite khat in ah, sia aw, na thugen tha ngah tak ciang maw taw ci-a nokset dan in ah, kei le kei in tha ngah ka hi phial zongin mate. Tua pen tuni in ah hih bang a hun ka ngah theih pen lungdam peuhmah. In ka tate bangin ah, ka tute bangin i pawlpi pen a pai hak lo zaw hiam ci mawk ahi ve. Tua hi in ah ko pen nisim ah i kikhop ciang a nuamsa lua in ah khawmpi sim dan a kingaihsun kei ve maw. A thu hi leh, a lai leh, music hi leh, zak nopsa lua mahmah, nuamsa lua mahmah. Tun kei bang pen music khawng peuh uk zanzan pong mawk in ah, a yang ah ka uk hang a siam khol lo in, a lo lo thei lo khawng ah ka tum khak teh ka worship nading kitan pek mah e Pasian. In ka cih teh za za pen ka lungsim sung khia thei lo e. Tun khangnote na music siam tak a nong tung uh a, la siam tak a deih tak a worship nong hih phei tak uh teh, Pasian pen i lungsim khempeuh tawh kibia thei in ah, nopsak cih tak a nuam a sa hi mai kei ve. Tua hi in ah hih i biakinn pen bel Pasian sathau nilhna, Pasian i kalsuanpihna, Topa i khutmate pen a kimuhmuhna ahihna mun pen teltakin khangnote kiang gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh ko bang pen bel engine bang hi leh a pai thei lo a, a awk-awk lai pen ka zu en vai hong kihong ziau mawk ahi ve. Bang hiam cih leh hih tengah i thungetnate pen tatsat loh thungetna cih khawng pen nak khauh pai mahmah hi mawk a. Kei bang tha ngah lua nuamsa lo mahmah in ah, nunga a nunung pen hi a Pakhai tawh ko gel bang hi. Aman hi a, hih lamah hi in, ken hih lamah hi in, khuang ka nih pat tumin deih tak a hih ziahziah in nuamsa lo mahmah in ah, a kikhawl thei lo dikdik phial hi na. Ka cihnopna, ei bek hi ta leng zong nuam veve mawk ahi ve. Halleluiah. Tua manin ah Topa Kha Siangtho in ah eite pen hih biakinn pen hong op ding hi. Tua manin ah Pasian sungah nopsakna a kici pen in ah hih lai-ah om hi cih pen tuni-in ah a thakin pulak nuam ing. Kei, khangno lamte hi ta leh, numei lamte hi ta leh, pawlpi lamte hi ta leh, a kuamah peuh in ah Pasian na itna uh tawh ci mai ni in ah, ko innkuan ci ni. In naupangte bang nuamsa lua, a lawmte khawng kiang khawng bangah an bang va ne kei liang ahi ve. In tua ciangah kei bang pen bel hun bang ngah mun zezen maw, nungah ka ngah cih lah ni khat ah nih vei ngah lian in ah, Pasian in kum khat ai tan ding hong ngahsak hi lel in ci-a niam dah lel na ngei cia ka zat leh hun ngah ngah lai mawk in ah, ka ngah teng khempeuh hong zang leng pen bel tam mahmah ding, i siate siamahte zong hong deihsak. Ahi zongin ah ken khat veivei nial zel e. Bang le bang le i siate Lai Siangtho sang pipi kah a, Lai Siangtho hoih taka a sin ciatciat i khangnote i gente pen ken za nopsa lo mahmah ing in ah, bangbang ahi zongin ah kei pen hong sak phot hun ci-in ah ka nget hun zong om zel a. Tua hi in ah, i pawlpi ah pen Pasian thupha pen san cih taka sang hi hang cih pen tuni-in ah pawlpi hamphatna pen ko innkuan zong hamphatpih hi ung ci-in ah tuni-in ah thu masa in ngen nuam ing. Topa minthanna hi ta hen. Hale, tuni-in ah ka thugen ding pen kei nuntakna sung le ka nuntakna uh a beisa ka pute uh ka pate uh khang ciang dongah Khristian, ka pa bang pen Khristian ciangah a si man bek hi in ah, ko pen dawi siampi nam a semte ka hi a. Ka pu Khai Thawng bang uh pen dawi siampi hi in ah, ngal lu le vom lu khawng, a lu hawm, lu guh hawm pen sutuah in ah kilaisak in hawk, cih taka hawksak in ah, tua teng khawng tawh dawi nasem siampi pana, dawi siampi pana a khangkhiate ka hi ve. Tua hi in ah nuntakna sungah Topa hoihnate le nidanga hun lai le upapi i hih loh hang tu laitak nuntak zia a kikhaih zia ci-in ah, thulu, khanggui a laih Jesu ci-in ah thulu khat kong guan a, Lai Siangtho simna Korin nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin mi khat in Khazih sungah a om leh mi thak a suak hi. En in, a lui nate bei-in na khempeuh a thak a suak zo hi. I simkhiat Topa kammal eite a dingin Topa na thukin thupha piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Hong itpa Pasian, tuni-in na kammal thuthukte Topa, na mi siangthote mai-ah pulak ding ka hih manin, cingtak het lo, mawl mahmah ka hih manin Topa, nangmah na Tapa hong zang a, na mi siangthote nangmah mah in kha an nong vak nading uh in, a nungta Jesu min suangin thu ngen in kong ki-ap uh hi Topa aw. Amen. Hale. Ka gensa mah bangin ah, i pu i pate khang hun ciangah nidangin ah nambat khatna ah bang na kidem uh hiam cih leh, gambat samat, tua khit ciangin ah, khawh le eh ci ahi zongin ah, khawi le vulh ci ahi zongin ah, na kidem ngiat uh ahi ve. In, mimza tangza lam zo cih khawng, tua khit tak ciangin ah, zu le sa a hawm uh tak ciangin zong, zu nung ngeite pen a sa tan uh a tuam, a zu phung tan uh a tuam. Galman ngeite pen a tuam a tusak, gal ai ngeite a tuam mah in tusak in ah, tua bangin ah amau hun lai in ah, zu nung, galmat samat, khua khat le khua khat kido in ah, nam khat le nam khat kisual in ah, lu a kilat ciatciat Zomite mate. Hua hun lai bang lian in a pen bel a kigen khin loh hangin ah puansilh nikte in hoih takin kisilh ding a om lo ahi ve. A hangin ah kei hun, kei neu lai ciangin ah zong putek, pitekte puan zatam tal khat bek silh a, a kihuai, a silh hi lo mate, a kibat maw, a kibat hi ziau ahi ve. Tua khawng tawh a om pen ko zong muhmuh lai mawk ka hi ve. Tua hi in ah tua hun pen sawt nai vet lo khat hi. Tua hi in ah khawi le vulh cihte a kipan in ah kidim in ah khat le khat pen kei sang zaw ing, kei lian zaw ing, ken tam man zaw ing, ken that zaw ing ci-in ah kidem in ah han bang a ciam uh teh, misi bang om teh, pasal ka pa tapa, ngal liang tapa hing, tunga leng kap pa hing, nuai-ah tai kap pa hing, khuazing khuavak lau lo a kamtang pa hing ci-in ah hanciam in tektak in ah thau khawng law nik uh ahi ve. Kei man tua dan khawng ka sang tuk teh, a gei-ah zang nopsa in a yang a thau lot ding pen lau sese ziau ka hi ve. In thau lot le a lau hi lo, ken law le lau het lo leuleu, mi lot pen lau sese ka hi ve. Tua nan na le a poipi khat. Tua hi na in khanglui hun lai in ah zulu sagawh mate galmat sakhat kinak ding mahmah uh hi. Nihna leuleu ah bang hiam cih leh laikung laidal tawh nasepna pen a tual niam dan zia maw. Laikung laidal phone cihte pen pa vet lo in ah suangtum tungah lai at, tua khit tak ciangin ah savun tungah lai at cih khawng ahi zongin ah, sing tungah lai at cih khawng ahi zongin ah, mualsuang bang ko hun lai-ah mumu ta, mumu man lai kei nei maw. Mualsuang bang a kibawl teh singpum khat sui in ah, tua lai-ah a samat teng pen gelh in suai in cih khawng ahi zongin ah, tua khit teh a si pen i lim singpum tungah suai cih khawng ahi zongin ah, a tuamtuam hi mawk ahi ve. Tua khit teh mualsuang ah hong paito leuleu, tua mualsuang ah pen a lai zong ki-at khol lo in ah, a samat teng, a galmat teng at in gelh in, koi lai khua ci pakhat a khua min mangngilh pak maw, tua lai mun bangah bang gen hiam cih leh, gamsa, hih gam sunga a om gamsa teng manin cingpi om le zong mal lai ding hi ci-a gen hi ci-a. Tua hi in ah, tua hun lai in ah amau mate, i pute i pate a tual niam dan zia hih pilna lai le lai gelh lam ahi zongin ah, na tual niam mahmah uh hi. In savun khawng a at in ah, a savun pen ui in tuah cih khawng mate, tua khawng ahi taktak maitam kilawm khawm sa lel ka hi ve. A hangin ah van koih nading zong hoih kician kinei khol lo. A ui a mah tawh khangkhia khawm Zomite i mawk ahih ciang maw, ahi thei ding thu ah ka up khat ahi. Tua hi in ah i pu i pate khang hun lai in ah lai lam khawng pen suang khawng, savun khawng mah tawh, sing khawng mah tawh tua dan in ah na kalsuan uh hi. Tua khit tak ciangin ah pau le ham lamah ci le hang pen bel tu bang lai dan a mi khat in pau nam nga nga, nam sawm sawm thei cih bang pen a om hi peuhmah lo hi. In ko hua ciamciam bang a zong ka theihna ciangah bang hiam cih leh Kawlpau thei ding zong kikhat mahmah hi ve. Tua pen galkap lui khawngte bek in ah a thei hi bek tak in ah, tua lo dangte peuhmah in ah Kawlpau a thei hi lo in, ka khuasat pau bang bang na ci hiam cih leh galkapte pen amau ne le a na zin thei ciang a, palikte na zin thei ciang a, tua lai-ah galkap, palikte lampi a na hopih thei lo ahih ciang a, samen sawa ciau ciak, samen sawa ciak ka tuibuk ka piak leh hong en ngungu in na min li siausiau nung taisan ve aw ci ei ve. In Kawlpau cih peuhmah pen amau na thei vet lo ei ve. I pu i pate khang ah pen maw, tu hun ciang a ka kawm a ka pu tua lo amah galkap lui pen sen khat hi in ah, lawmte khat in, pu nang a thei ngei lo khat in, pu nang Kawlpau na thei na ci, tua Kawlpau pen mi sitsa na pau thei ci se ve maw. Tulai ciang a, tulai khangnote na pen mi sitsa na ngawn a, a pau thei hi tai ve maw, i pau thei hi tai. Tua in ah pau le ham, Mangpau, Vaipau pen gen vet lo, ei Kawlgam sungah kizang Kawlpau nung pen a kithei vet lo hi zen ahi. Tua khit tak ciangin ah a masa penpen ah ci mai ni in ah, ei area sungah tun gamdang i paikhiat masakna penpen Mizo gam ahi lo. Mizo gamah i nuntakna haksa lua i ciangah Mizo gamah sum thalawh a, va kikuan ngeingai, tua laitak pan a pau kithei ngeingai. Tun hih Kamau Tualpi bangah Chin Refugee Bawlung khawng ciangin ah na ngai leuteh Mizo pau a pau ngeingai ding uh hi. Tua pen bung sungah kizang hi zen ahi ve. Bang hiam cih leh Chin mi teng pen nuntakna haksa in Mizo gam lamah tai hethat in ah tua pan khat. Nihna leuleu ah bang hiam cih leh amau pen politics dia i naingan zi khat na hat uh in ah, Korea film khawng pen Mizo pau a na hih uh in, tua pen mi tampi takin lunglut in ah lungsim zahzah tawh en mawk ahih ciangah Mizo pau pen a zin khia lote zong thei mawk ahi ve. Tua hi in ah amau i thusim khat pen bel, ei Chin minam, Kawlgam a Chin minam honkhat sungah pen bel, za lakah 75 bang pen Mizo pau kithei hi mawk ahi ve. Tua hi in ah i nuntakna sungah hih ci-in en to lehang pen Zomite in pau i theih masak lakah a kihel ding pawl ah ka tuat hi. Tua khit tak ciangin ah lina ah khutsiamna lampang en to leuleu. Khutsiamna lampang mah bang hiam cih leh nidangin ah i van le na i bawl theihte pen tawm mahmah hi ve. Hakkol khawng, uikuang khawng, vokkuang khawng, patkol khawng, mate, tua teng khawng ci in ah ko ka pu Khai Thawng bang pen bel khutsiam peuhmah ci hi. Khutsiam peuhmah in ah uikuang khat a suih pen bel ui khat tawh kikhek lianlian ci hi ve. Tua ahih ciangah uisa khawng, voksa khawng a duh ciangah gamlakah hei khat tawh va pai in ah tua pen khuak ziauziau in ah, min ui, a lui luang khat tawh na khek ziauziau ciang amau sa a duh sim a na go zo ahih ciangah a tute a sabawlte in, pua sa go mun lo mahmah, ning lo mahmah ci ci kei ci. In ka cih nopna, hua hun lai in ah pen mi khempeuh zong pen khutsiam khin het lo in ah khut zong a kimawl deuh teh kibang hi. Tua khit teh gam khawng zong pen gamlak khawng i vak teh a gamla deuh tawh kibang e. Tu hun a ko zingsang an nek a, an nekna zing an lap a ka paina uh pen nidang a sun an pua pai uh ci ko ka gam uh bang maw. A tu a gam neu neu deuh a, a kisot tom maw cih ding le hi peuhmah lo. In i lungsim mahmah zong pen gamlapi tung lo cih a kilakna hi mawk ahi. Zingsang tunga ngasa beng bang pen zingsang tunga taisuk pak in ah, nai 1 khawng taisuk in ah, tua a kihna mun pen nidang a sun an pua pai uh ci mawk. Amau zong lamdang a sak hi. Tua hi in ah, khutsiamna lampang pen bel kiniam mahmah mate. Ahi a, tu hun ciangin ah pen bel, hong kiphal hi leh ei sungah zong pen bel, i gentehna bangin ah amau a sangah a sen sang zaw ding, mawtaw ahi zong, cycle ahi zong, i a bawl thei ding tam peuhmah ding hi hang hi. Maw, tua hi in ah kei bang hih Delhi ah ka om zawh pen bel ci mai ni in ah, ko unau lakah kei pen khutsiamna lampang pen a siam lo penpen in ah, ka ute ka sanggamte amau pen an nek ding nangawn phawk lo liang a, na a bawlbawl theite, cassette, songbook, tua khit ciangin ah Kubota set, Jisu set cihte pawl khawng amau pen in ah toktok in an nek ding nangawn mangngilh liang a, a tok zo te. Kei bang uk khol lo in ah, khoih nuam khol lo ve, awn zo lo, an nek ding khawng ngak lah zaw, amau an nek ding mangngilh thei ve. In, tua dan khawng a om in, ka cih nopna, hih laitak ah a tua vansia khat ka neih uh ciangah ka phel leh ei theih loh ding na om peuhmah kei hi. Upmawh sangin ah van pen maw, en en lehang pen kibawl thei thei maw kei. Tua in, tua dan ah ei Zomi sungah pen bel, i van i na i sum i pai in i dinmun in hong cil leh a bawl thei ding nak tam mahmah hi. Tuni a Pa Khaite khawng na deih bangbang, na kisak bangbang pen i hih ni in ah, kula i hih sangah a vot zaw ding ngaihsun lai sin aw ci leng, hong ngaihsun veve ding aw. Hong ngaihsun kei ding, vaite a sangah a khauh pai zaw koih lai ding. Tua khit ciangah ta inn bang a lam ciangah AC kisam lo a, AC kisam lo a, hih a inn ah a vot ngiat dingin ah hong ngaihsun sin aw ci leng hong hih thei lai ding. Tu gentehna bangin ah hihte inn bangte ah tui pen hih ci-in ah a kimkot in ah tui tawh um cihsak in ah hi leng a tui laih le zel le hang pen inn pen vot mahmah ding ci khawng ken ngaihsut sung kai ve. Tua ciangah Australia leng ken Sia Dam Tawng in a bang ngaihsun hiam cih leh, AC puan khat ngaihsun le kingaihsun thei thei ding hi maw ci kei ve. Tua hi na, tua le charging zel ding, koi ka puan charging dih ning ei ci kei na ding mah ta. Ka cih nopna tua dan khawng pen ngaihsun zul le tua ciang pen a ngaihsun thei lo ding pen ei sungah na om lo ding hi. Tua hi na, tulai i khuak thak pen maw, i khuak thak pen Jesu tawh hong kipia khawm khuak thak pen bel nasia lo mahmah hi ve. Tua hi, tua ka gen nopna bang hiam cih leh, tun Israel-te bang Pasian mite ahih ciangah amau pen na hoih, na hoih nono pen amau sung pan a piang mawk hi. Tua in i neihsa dong cin deuh lian khat le pen bel na hoih tampi a bawl thei ding eite sungah om hiam cih pen Topa min tawh pulak. Tua in i Kawlgam khawng hih lai khawngah personal vanleng khawng kinei thei ding hi lai le a nei lo ding tampi tak om ding hi. Vanleng zong a bawl thei zong om lai ding. Tua hi na, na khat peuhpeuh pen bel a thei hak lo ding na om peuh. Ahi zongin ah nidang in ah i pu i pate khang lai in ah khutmawl peuhmahte i hih hangin ah Jesu i neih takteh tua midangte mah tawh a level kikim ah a tai zo ding a Topa in khuak hong pia hi ci pen phawk ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah setsanzi lam en leuleu le hang. Setsanzi ah pen bel kisetsan cih thadah nidang ah khua khat le khua khat lu a kilet ciatciat zo mite hi. Nam khat le nam khat nidang ah ka zak ngei khat pen Zomite le i Chin mipihte pawlkhat bang pen bel i video nidang ah tangthu pen video bawl ding ci-in ah bawl hi nawn ah lawmte in ah makaipite in bang na gen hiam cih leh, hih pen kilemna om tul lo ding ahih teh bangbang ahi zong phiat kik un ci-a a kham uh ci. Tua hi in ah nidang ah kihing mat a kigawltan a sila le sala kizat lai hun in ah pen bel khua khat le khua khat kikawm vet lo a kithat thei. Nidang in ah songpi ci in ah inn a neihte kuang zan a giak khawm uh ci. Gal nei uh ahih ciangin ah a duty om in gawl tawh um uh in, tua gawl tawh a um uh pen sangak dalna dan a a kihi mai in, tua lai-ah thak a kam uh leh, lei thak dan a thak a kam uh leh papi a kham uh, kai nei nai khat awk ci hi. Ka pa nong gen in ah tua minamte bel hiah i sanggam lamte maw. Hi in ah ka cih nopna nidang in ah pen kisetsan cih thadah pen a kithat phu le ba a kila ngiatngiat. Sala khawi in ah a ngaltak ah tu khong hei khong cih khong. Khangnote na ding na tu khong hei khong cih khong. Tu pen hih ciah a totkhiat a tang a lakkhiat nading a suangtung khong a kihi ahi ve. Ahi hang amau suangtung singtung ahi lo in tua a salmat pen ngaltak ah tatkhia in ah tua pan a la cih khong. Tua bang hun lai na hi in ah setsanzi kici pen bel niam cih tak ma niam hi. In Mizo gam lam bang ahih kei leh ei Kawlgam sungah zong nidang lai in ah zin tun nading, giak nading bekbek zong zin zong haksa mahmah lai ci. Tua hi in ah tu hun takteh zin do khawng, lengla do khawng pen Pasian piak talente lakah om ahih manin ah ci-in ah eite in ah kha mit tawh i et takteh a mite sangin ah a bawl Pasian pen i zahtakna tawh thupi ngaihsun in ah zin le lengte bang pen bel hoih taka dong thei hi. In hih lam bang ka gen takteh ka gen khak zel thu khat hong gen zel ning in ah hih Oakstown Panmah dong kici Kawl khua le Kawlpi le Oakstown kikal ah Siadaw Kuku le cia om in ah meileng paina. Tua lai-a khuate Kawlte pen amau Yaw nam hi in ah Kawlpa bang a paute tayau nayau khawng ci leh tayok noyok ci in ah a tua dan a a pau a mawl kei hi in ah tuate lakah bang khatvei ka va zin khak uh bang hiam cih leh a zin deuh pen an hong ne sam masa mawk ei. In tua khit ciangah a an hai ngial hi leng kai hi leng amau a ding a huam tawm ding hi mawk. In ka cihnopna ah Pasian thu um vet lote zong amau tua dan a zin le leng khawng na thupi ngaihsut hi mawk ahi. Tua in ah ei bel zin le leng kido cih thadah pen gal ah kiman kithat in gu le ai kipia in tua zah dongah a om dinmunte panin ah Topa in ah hong laptohte hi hang cih pen a thakin pulak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah second ah kikep kikhoihzia a niam dan mate. Kikep kikhoihzia a niam dante bang hiam cih leh nidangin ah pen bel siavuan siamah, zatui siam siavuan cihte peuhmah a om hi lo. Dawi siampu, dawi siampu in ah, dawi siampute in ah phuisam in ah aisan khawng, sing khawng, tua khit ciangin ah ailaigom khawng pen hih cia gawiza in ah tua pen phuisam sam, phuisam sam in ah tua tawh a natna zut, ahih kei leh amah nesak cih khawng ahi ve. Tua in ah ka nu hong gen thusim khat pen bang hiam cih leh, ko innkuan ka nat uh teh ka pu siampi mi khempeuh in hih malkual bangah khai khuadong a kici pen a thei lo kuamah om peuhmah lo. Tua ko innkuan ka nat uh teh singte vo ci-in ah piasuk in ah phuisam vet lo ci ve. In ah ka cihnopna ah kikep kikhoihna zong niam. Bangci dei a, nidang a ABC tang cih om in ah, MB tang cih om in, tua tegel bekbek natna khempeuh ah a zat uh ci ve maw. Tua dan khawng ah a ki-om in, gil na tel a ne, nutang na tel a ne, mit na tel a ne, na khempeuh a nek uh ci mawk ahi ve. Tu lamlam te bel i vekpi a siavuan vive pian kei ta hi ve maw. Ahi na le khua, ka nupite uh pen Saikhual a ka pute khua na zin uh in, a zinte khat dam lo ahih ciang a tua teng, tua teng na ci leh tua na neu, tua na neu ci ziauziau ahih ciang a, ei, siavuan khat om hi lo maw tua lai a ci ci sai maw. Ei pen bangci dei a, i nuntakna pen nidang mun tawh tehna pen tuna pen tun gamdang bang ci ni in ah, USA khawng bang pen mi khat in siavuan khat ta ci tang hial ahi ve maw, inn khat in ah siavuan khat ta ci mawk ahi ve. Tua hi in ah i nuntakna sungah khanglui lai, khanglui lai i cih teh sawt lua in i pate i pute hun ciang a zong pen kinak niam lua mahmah, kinak niam lua mahmah hi cih pen teltak a kithei mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin ah nek le dawn bang ci lehang pen bel tun i tengah dal na duhna, alu na duhna ci leh i nuih bang za liang dei ve maw. A yang khualam peuhmah alu khawng kine zo hi kei ve. Kei bang ka neu lai ka pu in ah alu kang in ah tua a gei ah kong tutpih a hang ah tu in ah, alu kan ka duh a lim mahmah, oh, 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 alu kan ka duh ci tua la khawng sakpih pia hi ve. Tua ciang a amau Pasian a theih mah uh a late khawng uh, sakolte lopa kiang pai leh bang cih ding, ngiau, ngiau, ngiau cih kha ngai ve maw. Khanglui late tuam peuhmah hi ve. In ka cihnopna tu lamlam te pen bel aksa tawh pawi bawl bel piang sam kei maw ci ta hi ve maw. Ahi na, niam sa lo ta. Tua khit ciang a tua sa peuh, tua sa bawl, pawi bawl bawl bel khawng ci kei ta hi ve. Nidang in a pen sa nek khak ding baih lo, dam lote bek in a ne ve. Dam lo khat om ciang a pen bel ak gawhsak ni in a tua ak ngan hul nesak ni ci khawng in. Ak tui khawng peuhmah pen bel a dam laite nek theih ding zong kituat lo hi mawk ahi ve. Tua hi in a lawmte pawlkhat bangin, Sia Pau Khai a khat bangin buhsi duh lua kisian cina ka kinei ci liang ahi ve maw. Cihnopna, nek le tak a pen bel nak sen niam lua mahmah. Zusa vasa ganhingte dan a a kine hi zen ahi ve. Buh khawng, kai, bal khawng, buh pen nek khak ding a haksa mahmah. Tua ciang mai khawng ne in a, tua dan a gamlak a sakuhte, ngalte tawh kituh in, ka lo a bal teng, ka bal teng ngal in na ne khin e, sakuh in na kai khin e ci, khasia ke ka nek ding tang neksak ci, khasia ke na ki-om ahi. Kial bang a tun teh hih sikgah cihte pawl khawng, tua ciangin a bang a le, sekah, he, sekah na thei uh tau. A ling om in ah khehkhia le hang a sungah a khun, a khawng om in ah khehkhia le hang pen i lim mahmah hi ve, kang le hang bel lim cih taka lim hi. A tua khawng tawh kial a tun cianga gamlak a gamsa ngalhon te dan a va luak uh in, sum a su in, tua khit cianga sawpkhia in ah buhsia kihuan hi tak ngial hi. Bal khawng, balpi khawng huan in ah lawmte, na zi ngan uh khat hong tawi phei ni ve khawng a kici uh hi. A hehte bang a kiko uh cianga meeting khawng a kiheu ciang na bal khehna tawh hong kawk ken kici kei uh ci hi maw. Tulaite na bal khehna ci leng hih khangnote thei ni kei ve uh ci maw. Tua in ah no a dingah pen ko upa pi ka hi lo a tangthu pi bang ta hi. Tua in ah i nuntakna a senniam dan, nek le tak khawng ah i senniam dan pen bel a kigen thei vet lo. Tua khit cianga an khawng kitaw in ah ko lam bang pen bel, newspaper hih tadensa khawng, Kawl tadensa khawng nupite in ah lei in ah tua tawh zatek lai tawh mi inn kim ah va pai in ah khuavengte kiang khawng va pai in ah, lawh beu khat tawh, tua zatek lai va suan in ngapik thuk khat tawi in ah an hong thiau uh, hehpihna tawh kan nek ding uh om kei, i bang le bang le meikuang paisuak ung, ko ka nek ding uh om kei, hong hehpih un ciang a kingen hi tak ngial hi. Cikha ka nunote uh khat, ka pu, ka nute lam khat bang pen amah cing pha lo ci ni. In ko Lingthu khuate pen suan khat vive kai ciang kua. Amah ko mel thei ciangah hong pai to in ah ngapik hong zuak to ve, a dong zong to in. Koi bang le bang le Nu Ton pen amah, a mi bang pha lo ai teh ci-in gen lo sa theisiam tek in ah leisak tek e. Ka leisak tek uh leh khawng khin pah kicing lo liang. Tua tek ciangah Cikha ciah suk ciangah bang ci na gen hiam cih leh, Lingthu kua ngapik zuak to ve, a duh sei mahmah uh hi ve ci ci ai ve. Tua hi na, ka cih nopna, kihehpih e, kihehpihna kizang in ah, tua dan a haksa om le zong a kihuhte. Tua ciangah, a haksate zong mi kiangah huhna kingenna a kinungtate hi zen e. Tu lamlamte tua danin mi kiangah pai leng i mai zong kei ding hi maw. Zatek lai khong tawh hi maw. Sabon suiwa hi lai e. Suiwa ci khong pen no tamzak khaman nawn lo ding ne. Sabon khong teel ding peuhmah om lo. Suiwa bek hi ziau. Puan sawmna tawh a dang peuhmah lo. Tuni laitangah bang namte dang ding ci pen i lungkham kei tai ven maw. Ai na, tua hi na, i nuntakna pen bel, khaicik taka kikhai. Tua khit tak ciangin ah, ngatang cim, vaimim cim cih khawng pen bel an lim mahmah nei uh hi tai ven. Tu lamlamte, khangnote pawi lai-in ngatang cim khawng, vaimim cim khawng a leng a ne thei lo a ciah ziau tam mahmah ding ne le. Tua hi na, i nuntakna pen bel khaicik taka kikhai. Tua khit tak ciangin ah neih le lam a niamzia. Hih bang pen bel ka lungsimah ka phawk mahmah thu hi. Bang hiam cih leh nidangin ah khangluite in ah thau khawng, belti khawng a na lam zo ciangah bel a lawm ngahngah liang uh hi maw. Tua hi na, zam cih khawng, khuang khawng hi na, amau i neih tawpna a thupi penpen a ngaihsut hi. Tuni teng khawngah ka nasepna kisam hi maw cin cycle khawng, mawtaw khawng lei suk ziauziau maw tawh. Tun gamdang bangah pen bel, tawm khat a deih uh bang kei leh thupi kei ci-in ah lamgei khat a nusia ziau in ah, ahih kei leh khualzin gospel pai khat na zat pak ding ci-in mawtaw khawng a gual mat a kimat ziauziaute hi maw hi. Sia Thuam, Doctor Thuam in ah bang na gen hiam cih leh, US ka pai a, sia aw na zat ding ci-in ah, US na om sung na zat ding ci-in mawtaw khat hong kipia in, lawmte khat kiangah ka gen leh, ka lungdam lo ka gen leh, bangte a ci-in a min zong thei kei nge ci-in a gualna ci, lam nih khawng pha e ka cih leh a nuihza mahmah ci e maw. Tua in Zomite pen mawtaw khawng, cycle khawng pen at gual mah tak kibat te hi lai. Halleluiah. Halleluiah. Nang zong pen nidang takte tua khauhna pen Topa in ah hong zangsak ding, hong zeksak ding hi mawk. Bang hang hiam cih leh khanggui a laih Jesu tawh kizom khin na hih manin. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah puansilh nikten, puansilh nikten ci lehang pen bel nidang a, nidang ka gen dan in ah puanza tam khat bek ahi ve maw. Puanza tam khat bek tawh kihuai in ah, tua mah tawh lum, tua mah tawh na sem. Tua khit tak ciangin ah puan pen zan puan, tulai dan a sofa, blanket, a tuamtuamte hi peuhmah lo. A silh le a phah pen a kibang hi in, tapkha gei ah lum in ah, tua tapkha gei ah a lup takte zan a phalbi bangte a meilam pen sa in, a mei om lohna lam pen vot ahih ciangin ah, hih ci-a sa-em dan a amah kilum heihei ahi. Ka khuasat pa uh ka pu bang uh pen ken nak muh luai maw. Tua in ah sing va pua, bawmpi khat tawh singbul sum kah in ah, mei kiangah singbul tek koih in ah, tua pen khul zel in zan a, a khua dam ciang pol beh zel, pih cih beh zel in ah, tua teng tawh phalbi khawng a do hi maw. Kei zong Oxtang a tawm khat na ciam kha in ah, a tanu a upa pen muang lem a nei nai maw. Mei om lo hi mawk ahih ciangin ah, mei lah tawh suang tungah mei lah ci-in, tua tawh a zan hak zel kei ve maw. Ka tanu nu pen sun le zan le uk bilbel ahih ciangin ah, koih khia leng hoih tak a kap zel e, tawi leng lah ihmu ziau. Kician bilbel a ngai cih bek a om. In ka cih natna, nidang a pen bel palak mek ziau a mei tam ziau cih khawng peuhmah pen bel a kithei bel lo, a kingaihsun thei kha lo ci ni. In ah mi khat khuapi sung a va pai leh palak a mek ciangin a mei vam ziau ahih ciangin a amah lo, hih pen bel ci huai peuhmah hi ci. A mei khau le a mei bap tawh a palak tawh le in ah a va mek leh tang lo ci ve maw. Tua in ah i cih natna pen bel Zomite in ah lamdang a sa ngiat. I nuntakna tul ning dan. Tua khit tak ciangin ah sangmangte in pai lai a bang pen bel hasuan bang a muhte mate khat in phensak in, khat in phensak in. En in, en in ah, a tua en ning bek bek a pen bel mi a kihual liang ci mawk ahi. Tua hi tak ciangin ah Zomite pen bel Pasian in ah hong lamto bek hi kei in ah hong lawnto hi a kici liang ahi, Pasian thugen siamte a gen uh te. Halleluiah. Tua in ah i nuntakna pen silh teten khawng ah tun no numeite bang ko, ya, Pa Khaite pawl tawh ko pawl bang bel bel a om peuh bel tawh lungkim suk thei ziau mate. In numeite lungkim thei teh kei uh teh ka cihna hi lo in ah puansilh ding pen bel bizu a ciang, bizu a ciang in ah zingsang khat a kikhop khat ding a pen bel koi ka silh tam cin nih vei thum vei kilaih in ah hih pen hoih deuh kei vua ci, hih teng kisam deuh vua, kol deuh vua, kak deuh vua ci in ah suahkhia zel in tua ciang a hih zel in, aw, na thupha sa deuh vua, pi siu cia ci hi cia te kai ve. Tua in ah nih le thum a nei lo hi leh buai ding hong peuhmah lo, man ziau a pai ziau ding hi le lai ve. I thupha sa dan a buaipih kei hiang hi ve maw. Tua in Pasian thupha pen bel sa dan, nidang a te in ah puantualpi bek silh in ah lokuanpih, lumpih, i nompih a a zat ziau pen bel amah puansilh ding pen a buai peuhmah mate. Tua in ah ei pen bel Pasian thupha a buaipih kei hi hang cih pen bel tuni in ah a thakin pulak nuam hang. Tua in ah hih i gen suk teng en le hang, nek le dawn ah puansilh nikte in ah, tua khit ciangin ah neih le lam ah kikep kikoi zia ah, tua khit tak ciangin ah setsanzi lam ah, pau le ham ah, tua khit tak ciangin ah lailam pilna ah mate, i nuntakna pen Topa in ah laih cih tak a hong laihna, Jesu khanggui a laih takpi Jesu hi cih pen tuni in mukhia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Jesu na upna na kai leh Jordan gun pen amau sikna ciangciang pen Topa in ah amau kam suaksak in ah lei a keusak mah bangin ah, tuni in ah i nuntakna sungah zong eite mainawt ah i kalsuan leh Pasian in thupha tampi tak hong pia ding hi mawk hi. Nidang in ah tangthu, tangthu taktak ahi khat pen gen le hang ka tawpna ding in ah, zawhngeu khat pen kapkap hi ci. A bang ding a kapkap hiam cih leh, kumpipa tanu tawh kiteng leng u ding ci ci maw. Tua leh tua zawhngeu a kahkah a zak ciang a, amah a khel lamdang thei ding khat in ah, lawm aw, nang bang ding a kapkap mawk na hiam a cih tak ciangin ah, kei kumpipa tanu pen hoih sa la mahmah ka hih manin ah, amah tawh kiteng leng ka ut hi, ci-in ah ngen ngeungau hi ci. Tua hi leh nang pen mihing khat in kong bawl ding a, thukham khat kong pia hi. Na zawhngeu, na ngeu nuntakna lungsim pen ngaihsut kik lo ding hi teh, lunggulh kik lo ding hi teh, ci-in ah gen hi ci. Tua tak ciangin ah amau zong pen mihing tangval mel hoih mah khat mah khat in ah om in ah, tua laitak ah kumpipa tanu in zong hoih sa liang, kiteng liang in ah, kumpipa in ah hih nungakpa pen nak hoih na mahmah hi ci, phat na mahmah hi ci. Ahi zongin ah ni khat pen a inn uh zong Delhi a te pawl na nei tam, a inn sung uah zusa hong kitawm ngeingai, hong diang ngeingai in ah, a zi tawh zan a it loh laitakin hong phawk in ah, tua zusa pen thakhat thu in diangsuk in ah, a bawh leh man kha lian in ah, bal khia lian in ah, a si san zeizai in ah hong ne lian hi ci mawk hi. Hong ne tak ciangin ah a zi in ah, nu vei pa vei, ka si in ka hing in ci-in ah a inn pan taikhia in ah, a taikhiat takteh a pa in ah bang ci, bang tung na hiam ka ta, a cih takteh, zusa man lo hi leh kei hong ne lum ding pasal khat a nei kha hi. Kinaksik luai, nak lo luai ci-in ah a dim khum kei in ah, inn ah a tung a muh tak ciangin ah kumpipa mai in ah koih hi. Tua takteh mun khat ah hong kap in ah hong kah takteh tua mihing ah a bawlpa in ah kong ci mah hi uh hiam? Nang mihing in hong siam ning in, ahi zongin na zawhngeu lungsim ngaihsutna pen nei kik ken kong ci mah hi uh hiam? Ci-in ah tua tawh amah pen zawhngeu mah in hong piang hi. Hih tangthu hong genna ka deihna bulpi in ah, nidang in ah a tualniam, Jesu a thei lo dawi biate mah bangin ah i omna dinmun panin Jesu Pasian, Jesu gupkhiatna i san takteh Topa in hong lamsang to in, mite tawh, gualte tawh, i gualte tawh, namdangte tawh tangbang kim dingin ah Topa in hong seh napi in, tua Satan i khemna sungah, khamtheih guihtheih sungah ahi zongin, thangtatnate sungah ahi zongin, Pasian zia tawh a kituak lo ngaihsutna, gamtatna, kampaunate pen i neih khak ahih leh, kumpipa in tuapa a mang kik mah bangin eite zong i nuntakna sungah i maban pen limci lo kha ding hi. Tua ahih manin ah Jesu tawh a kizom nai lote in Jesu tawh kizom ding hang a, i nuntakna a tualniam panin ah Topa in ah mite tawh level kikim in ah, namdangte tawh level kikim in ah hong lamsang to ding ahi cih pen khanggui a laih Jesu Pasian hi. A beisa na khanggui ah kamsia na kisa phial ding uh a, kamsia i kisa phial ding a, ko pen a tuahsia thei nam hi ung, a tagah nam hi ung, tua khit tak ciangin ah a genthei nam hi ung, an khing kham thei lo namte hi ung ci-in ah Satan in ah a tuamtuam panin ah lungsim neuna hong guan ding a, ahi zongin ah tuni-in eite pen lungsim neu nading mahmah khat zong om lo. Jesu in ah mi khempeuh a level kikim ah hong it hi. Halleluiah. Amen. Tuni nang sung panin ah nang mahmah zong nasem mite a dingin ah na hoih na lianpi a sem thei, na suak thei a, nang sung mahmah panin ah zong kumpi namte hong piang ding a, mipil namte hong piang ding hi. Halleluiah. Tu-in ah gamdang pai ding vive hi a, a pai hak le a pai baih om ding. Tua hi leh a kilamdanna RC te thungen dan a, Topa aw, ka sih ding hun uh mantakin ka thei uh hi. Ahi zongin ka sih hun ding uh ka thei kei uh hi, a cih dan a, pel lo a pai ding, i pai hun ding pen a kithei lo hi lo. Mate, tua pen upna tawh i lak ding hi. Tua ahih manin ah nang sung panin, nang i tate sung panin ah USA kumpi a sem ding pen a piang ding ahihna pen na theih loh ding. Halleluiah. US khawng pen leitung bup in ah innpi a i neih hi mawk ahi. Tua hi in ah eite pen, kei pen mi maimai lo hi cih pen i kiphawk ding tua thupi penpen hi. Halleluiah. Pawlkhatte kisa thei loin bangci dia, Jesu vang tawh mate, kei pen na hoih na lianpi a sem ding, mite a dingin ah thupha ahi ding a ci a, deihtak a kisa khol a, i na khat ding pen thupi mahmah hi. Kei bang pen ka lungsim ah kum 10, tun mai kha 8 kha ciang om leng kum 17 ka om nading uh hi ta. Tua sungah Pasian i hong phawksak thu bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, Jesu in ah lungduaina hong sinsak hi. Kei nidang ah pen ka lungduai lo khol lo e. Ka lungduai lo khol lo in ah, tun pen lungduai, hoih tak a lungduai ta ka hi ve. Bang hiam cih leh, zato pai ding hi leng, a den bek la ding hi leng, khatvei kiguat phot. Tua khit ciangin siavuante kiang kimu ding hi leng, kiguat leuleu. Tua khit ciang zatui la ding hi leng, kiguat leuleu. Sisan sit banga hong sual uh takte bel, ni khat a pen bel nga vei peuhmah kiguat leh ciangin. Tua hi leh ei thadang hat thu pen bel a kizang thei hi lo. A vaite nangawn amau kikantan leu, a ngawng pan a kibot ciatciatte uh ahi ciangin. Tua hi ciang kikai khit ciatciat uh ahi ve. Tua hi in tua bang lakah Topa in ah lungduaina hong sinsak in. Tua khit tak ciangin ah a lungkiat huai het lo khat ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i thupha ding pen sah lo mahmah i ciangin ah thupha a manpha, thupha khat peuhpeuh pen a olsam a kingah lo hi cih pen Topa in phawksak hi. Halleluiah. Tuni in ah Phangan lam khawngah suang a kitawh takte mual khawng kito zanin, guam teng kivuk dimin tua khit tak ciangin thukpi tak kito sukin, tua lai-ah huih khawng kipia sukin tua lai teng pana, suang manpha tampipi kimukhia in ah, ta inn building te, mawtawte a hoih nono, a kingah thei mah bangin ah, ei zong Pasian hong huh in, gamdang tung thei in hi lecin, mate, tung thei in hi lehang, nang pen bel na nuntakna sang lo mahmah ding ahih ciangin, tua sunga dingin na zat ding pen bel Topa in ah thu tampi tak hong sinsak pen kibang lo ding hi. Maw, tua ahih manin ah nang i sin zong a tuam, kei i sin zong a tuam. Tua ahih manin ah hih lai panin ah i ngahkhiat hamphatnate tawh Topa in ah gam thumna hong tun ding a, i nuntakna gamsa panin ah, gamsa dinmun panin ah, tuni in ah mite tawh a kibangin, level kibangin ah hong nungtasak pen Pasian phat ngaungau a, biakpiaknate thupi ngaihsut a, biakpiaknate thupi ngaihsut a, i kalsuanna hi leh Topa in ah nisimin i level sangsaksak ding hi. Halleluiah. Ei pawl pen, mite i hong gensiatna pen ken thei mahmah ka hi ve. Hong gensiatna teng uh pen bel ken thangahna nei ka hi ve. Bang hiam cih leh, Pasian nasemte kicomplain-na, tua khit tak ciangin biakpiakna kicomplain-na cih khawng mate. Tuate pen amau limngiat mahmah uh e. Kei ka hat loh hangin ah, kei tua bang dinmunte ah pen kei kitangsakte ahih manin ah ci-in ah kei bang pen meltheih u le nau zong om lo, kawmkal lakah hong lutna a hangin ah Pasian min tawh i kalsuannate pen thupha ngah thei ding dinmunte hi cih pen teltak a mawk ka hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah nidangin ah pawlpi kemin ka om lai-in ah, lawmbawm khawng, tua khit tak ciangin ah, a tuamtuamte, mission khawng, Sunday school khawng, piakkhiatna ka gen uh takte, lawmbawm khawng pen supbawm hong kicingsak mawk ahi ve. Aw, nang pen na level damdamin ken i cei cih pen ken ka lungsim sungah teltak ka mawk ahih ciangin, ka hun zat ciangin a dektak a gen suk ahi ve. Tua in ah i piakkhiat zawhzah, i sepkhiat zawhzah kibang vet ken teh. Ahi zongin ah nang i piakkhiat zah tam tam maw tawm maw cih pen Pasian a lunglut hi lo in ah, bangzah lak pan bangzah piakhia tua hi ziau. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah pawlkhatte in ah biakinn sung bangah pek 5, pek 10 tang, sum tang hong khen uh kei sin maw cih khawng a kigen khawng ka zak teh ka kha sia mahmah hi. Bang hiam cih leh i nek ding om lo a, i tak ding om lo a, 10 pen hawm in ah i piakkhiat hun nak tam lo. Tua zah ta in ah Pasian adingin ah i ngaihsut tak ciangin ah thupha a kingah bek pan hi a, tampipi pia zo leng bel a hoih lua e. Ahi zong a om lo pi hong kah Pasian hi lo. Halleluiah. Tua manin ah siate, upate, makaite in ah a vaihawm khempeuh pen kei thupha ngah theih nading hi cih pen na la kai le nang pen na level sang semsem ding hi. Halleluiah. Topa in ah mihau, milian le mipil nang sung panin ah kumpi namte, doctor buaih, PhD buaih a ngah namte hong piankhiat ding na deih a leh Pasian min tawh nasia takin kalsuan lecin pen nang pen mite nuai-ah om kei ding hi ci-in ah, tuni-in tua teng a gen hi ni in ah, ka la deih mahmah khat om in ah, khangnote la, tua la sin thu su le maw cih tua i vekpi in ah sa ziahziah, sa ziahziah in ah,